Posachedwa pompa a president anayambisa project ya mega farm. Parliament inapereka 20 billion zoyendesera program imeneyi. UNDP inapanga invest $80 million kumayi kuno 136 billion kwacha. Koma tikunena pano zinthu sizikuyenda. Alfred Mwenefumbo ndi Deputy Director of Elections ku chipani cha MCP. President Chakwera anamusankha kuti atsogolere project ya mega farm. Anyamata pa University ya Rwanda analembedwa ntchito kuti azipereka ulangizi kwa alimi. Amapanganso ma business plan. Potero amakachita submit ku MAISI. MAISI ndi abbreviation kutanthauza kwake Malawi Agriculture and Industrial Investment Corporation. MAISI akaona business plan amapanga release ndalama zopita ku mega farm. Koma chodabwitsa panopa zonsezi sizikuchitika. Alfred Mwenefumbo ali mphamvu zambiri and he is not following the process. Mwachitsanzo anatenga matumba 2000 a fertilizer ndi kugawana ndi Chakwera. Fertilizer wa boma akugwiritsidwa ntchito ku famu ya Chakwera ndi Mwenefumbo. Ameneyu Mwenefumbo ali ndi famu yaikulu kwambiri mboma la Nzimba 100 hectare. Amatenga mbewu za mega farm, ma pesticide, ma tractor ndi umakalimira ku famu kwakeko. Mbali nayi alimi a mega farm sakupatsidwa ndalama. Akamufunsa bwana tipase ndalama akumauza kuti akatenge katapira. Nawonso anyamata aluwana akugwira ntchito popereka ulangizi, business plan ndi zina. Malipiro awo sakulandira and moreover Mwenefumbo anasiya kulumikizana ndi anyamata amenewa. Chief Executive wa MAISI anapanga resign ataona kuchuluka mphamvu kwa mkulu ameneyo. Posachedwa pompa UNDP inapereka ndalama zothandizira alimi. Alimi amenewa analipo 80. Koma Chakwera ndi Mwenefumbo anazidya ndalama zonsezo osawapatsa alimi. UNDP yomweyo inaperekanso ndalama zothandizira ma agribusiness consultants a Rwanda anazidyanso. Akapita ku ofesi kwake ku Capitol Hill kukamfunsa amangotukwana, nthawi zina amauza magadi kuti awathamangitse. Last week ma PS and directors ku Ministry of Agriculture anamuyitanitsa mkulu ameneyu ku meeting kuti akamfunse. Meeting imeneyi imayembekezera kuchitika mawa, koma mkulu ameneyu wakana kupitako mpaka nauza apolisi aku area 30 kuti amange anthu onse amene anayitanitsa meeting imeneyi. Foni inachoka ku State House ndikuopseza mmodzi wa akuluakulu ku Ministry of Agriculture. Mukamalimbana ndi Mwenefumbo muchotsedwa ntchito. UNDP inapereka $80 million mukasungunula mmakwacha ndi 138 billion. Aboma akutuza kuti ndalama imeneyi inatha, koma alimi ake sanapatsidwe. UNDP popereka ndalamazi imafuna kuti alimi a mega farm okwana 80 apatsidwe kugulira fertilizer, kulimisa kumunda, kugulira pesticide ndi zina zotero. Koma aboma akutuza kuti ndalama yatha, koma alimi akewo sanapatsidwe. Ambiri anatenga katapira kugulira fertilizer komanso kulipira ganyu. Kodi ndalama za mega farm Chakwera anapita nazo kuti? Komanso project ya boma ikuyendesedwa bwanji ndi munthu mmodzi? Parliament inapereka 20 billion kumene yapita sikudziwika. Komanso UNDP yapereka ndalama zokwana 136 billion sizikudziwikanso. Aboma kuti agwiritsa ntchito. Mwagwiritsa ntchito kuti? Alfred Mwenefumbo akuba ndalama za mega farm ndi Chakwera. Matumba 2000 a fertilizer anasowa. Umboni ulipo, mapepala alipo. Koma Chakwera chifukwa chona kuti fertilizer ameneyo anapita ku famu kwake ndi ku famu ya Mwenefumbo ku Nzimba sakuzifufuza.
vitumbiko mumba ndi Nick Chakwera akuba ndalama kunokuma immigration, transport komanso ku health. Anthu amene wakagwidwa milandu yawo akungoyithesa. Taona mlandu wa Chilima chifukwa choti president ndi majaji akukhudzidwa aganiza zongothetsa. Boma ili la Tosalayasi kungoyambira president, vice president, nduna, majaji, oyendesa mega farm, oyang'anira NRB, mwana wa president, azibusa mbava zokhazokha. Ndi chifukwa chake akagwidwa akutetezana. Palibe amene angamange nzake. Amene akumangidwa ndi opposition okhaokha. Achimwendo banda agwa nyumba 8 ku Lilongwe mu zaka 4 za Chakwera. Nyumba 8 zimene zisiza masewera yayi zikupezeka ku area 10, area 12, area 15, area 43, area 49. Mamashon ndalama zogulira nyumba 8 in 4 years azitenga kuti 2014 mpaka 2019 chimwendo banda amalephera kumaliza nyumba imodzi yeniyeni yaying'ono ya zipinda zitatu analephera kuimaliza in 5 years. Lero amusankha unduna wangokhala zaka 4 zokha wamanga lodge kusalima, makampani, nyumba zokwana 8 ku Lilongwe, ku brand yaso alinazo, ku Zuzu alinazo, ku Dowaso anamanga, komanso ali ndi magalimoto mbwerekete. Ndalama zogulira katundu eseyu in 4 years wazitenga kuti. Achakwera anapita ku parliament ndi kuwauza aphungu ku nyumba ya malamulo kuti awapase ndalama zokwana 20 billion kwacha. Aphungu anapereka akuti za mega farm. Lero akutenga akugula fertilizer 2000 bucks ndikugawana ndi Mwenefumbo, Alfred Mwenefumbo, ndikumakathira kuma estate kwawo. Chakwera akuthira ku estate kwake, nayenso Alfred Mwenefumbo akutenga ndikumakathira ku estate kwake 100 hectare farm ya ku Zimba. Ndikunena pano anthu adandaula koma sizikumveka. State House ikumuteteza mkulu ameneyo chifukwa chona kuti ndi Deputy Director of Elections ku MCP, ndi NEC member ameneyo.